Donc physique chimie de la deuxième année internationale collégiale secondaire. Donc aujourd'hui nous avons le chapitre numéro 3 intitulé Les molécules et les atomes. Donc ça c'est le troisième chapitre. Nous avons déjà vu l'air qui nous entoure. Nous avons déjà vu précédemment quelques propriétés de l'air et ses constituants. Donc aujourd'hui nous allons aborder هاد les molécules et les atomes. Donc la prochaine fois on va faire une série d'exercices. Après on va faire un modèle de devoir avant de continuer les leçons concernant la physique et la chimie de la deuxième année collégiale secondaire internationale. Donc on va passer directement à la page de la leçon numéro 3. Donc qu'est-ce qu'on va voir aujourd'hui? On va voir qu'est-ce qu'un atome, qu'est-ce qu'une molécule et bien sûr quels sont les corps purs simples et les corps, ou bien quelle est la différence entre les corps purs simples et les corps purs composés. Donc, on va commencer par une définition. Donc, la définition de l'atome. C'est quoi un atome? إذن بالعربية هي الذرة. Donc الذرة, donc c'est une particule. إذن هي واحد الدقيقة, particule. C'est une particule extrêmement ولا infiniment petite. إلا بغينا نديرو الضمير على l'atome, donc غنقولو petit. إلا بغينا على la particule غنقولو petite. Donc constituant la matière, constituant la matière. إذا تكون لنا المادة، تكون لنا المادة invisible à l'œil, invisible à l'œil nu. Donc ما يمكنش نشوفوها بالعين المجردة et qui ne se brise pas. ما كيمكنش نكسروها. يعني ربما هي l'atome contient des éléments غنشوفوهم l'année prochaine. يعني المكونات ديال الذره هي فيها مكونات ولكن on peut pas la casser, on peut pas la briser. On dit il ne se brise pas et elle est invisible, c'est-à-dire ما كتشافش. Donc voilà tout ce qui concerne l'atome. دابا on passe à deuxièmement, symbole, رموز, symbole et modèle des atomes. رموز ونماذج الذرات، ونماذج الذرات. Donc le symbole d'un atome est représenté par, إذا باش نرمزو لواحد الذرة, donc كنرمزو ليها باش, il est représenté, يعني نمثلها، نمثل الذرة. Donc on la représente ou bien on le représente, حيت c'est un atome, par la première lettre de son nom, la première lettre de son nom latin. يعني باش كنرمزو للذره كنشوفوا العنصر اللي كتكون منه الذره. مثلا تكلمنا على الهيدروجين كناخذوا la première lettre ديال كلمه هيدروجين ولكن en latin، يعني ماشي بالعربيه، باللغه الفرنسيه او الانجليزيه شي مرات. Donc on ثم en majuscule. اذا الحرف الاول ضروري خصو يكون en majuscule, majuscule, en majuscule. Parfois, il est suivi d'une lettre en minuscule. شي مرات كنضطروا اننا نزيدو واحد الحرف لهاد الذره en minuscule. علاش؟ Pour différencier، باش كنفرقوا بين جوج عناصر كيبداو بنفس الحرف. غادي نشوفوا دابا des exemples. Donc différencier deux atomes dont le nom commence par la même lettre. إذا on va expliquer هادشي هذا avant de continuer. دابا مثلا عندنا كاين عندنا مثلا الهيدروجين. هيدروجين هذا c'est un constituant chimique معروف. بغينا نرمزو للذره نتاعو، بدينا كنجزئوه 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 حتى لقينا الذره. Donc هو c'est une matière gazeuse. ها c'est la matière gazeuse, c'est à l'état gazeux, bien sûr. هو غالبا كيكون à l'état gazeux. Donc هاد الهيدروجين كنرمزو ليه ب H, on peut pas ajouter autre chose. ولكن كاين des cas، عندنا le hélium. Le hélium كذلك واش غنرمزو ليه ال H؟ الا رمزنا ليه ال H غادي يتخلطوا لينا، ما غاديش نعرفوا شكون فيهم الهيليوم، شكون فيهم الهيدروجين. Ce qui fait شنو كناخدو؟ كناخدو la deuxième lettre. اذا الهيليوم كنرمزو ليه ب He والهيدروجين كيبقى الرمز نتاعو H. وكاين بزاف ديال الحالات بحال هكا, on va les voir. Donc مثلا كاين عندنا الكالسيوم، كالسيوم، وعندنا الكربون. الكربون كنرمزو ليه بال C، هذه هي la lettre, la première lettre ديال le mot latin كما جا في التقديم. ولكن هذا الا رمزنا ليه بال C غادي on va confondre entre le calcium et le carbone. Donc شنو كنزيدو؟ واحد petit a، ما خصهاش تكون majuscule. خطا الا درتي الكالسيوم هكا. علاش؟ لان هادو دابا في la chimie deux éléments، جوج عناصر، جوج les matières. Voilà. Donc maintenant on passe à donc la deuxième des choses. Donc on représente les atomes par des modèles. دابا كيفاش كنمثلوهم؟ شفنا كيفاش les symboles، كيفاش كنرمزوا للذره. دابا كيفاش غادي نمثلوها؟ Par des modèles en forme de sphère، على شكل sphère، يعني كرات، des sphères، كرة، la sphère هي الكرة، de couleur عندهم et de diamètre، عندهم الوان مختلفه واقطار مختلفه. الذرات ماشي بحال بحال على مستوى، يعني كل ذره والحجم نتاعها. هادشي غنشوفوه في l'année prochaine, pourquoi، علاش واحد الذره اكبر من وحده وعلاش وحده اصغر من وحده. Donc maintenant on va récapituler هادشي في هاد le tableau ci-dessous donne quelques symboles et modèles d'atomes. في هاد le tableau هذا vous allez bien comprendre داكشي اللي شرحنا. Donc عندنا le nom de l'atome، هذا le nom latin، هذا الاسم نتاع الذره اللاتيني. Le symbole غنديروه هنا، وهنايا le modèle. هما trois choses اللي عندنا دابا. Donc بالنسبه، لاحظوا هنايا كنمثلوا le modèle par une sphère، وهاد la sphère كاين منهم اللي كبيره وكاين اللي صغيره على حساب العدد الذري اللي غادي نشوفوه السنه الجايه، لان les atomes ne sont pas، ما عندهمش نفس le volume، ما عندهمش نفس الحجم. دابا on va utiliser la méthode. القاعده شنو كتقول؟ باش نسميو الهيدروجين كناخذ la première lettre, H majuscule. كربون غناخذ la première lettre, C. L'azote هنايا خديناه من الانجليزيه، donc خديناه رمزنا ليه ب N، ما رمزنا ليش ب A، حيت هذه كلمه فرنسيه، هذه انجليزيه. Le nitrogène ولا عندهم جوج سميات، donc je crois que عندهم جوج سميات. خديناه من le حنا la plupart des cas كنستعملو l'azote, on dit l'azote، ولكن هو le nom اللي خداو من le symbole c'est هو le nitrogène. L'oxygène, on va le symboliser par O majuscule. Le chlore، هنا غادي يوقع واحد la confusion entre le chlore و le carbone. Donc le chlore واش غنرمزو ليه بال C؟ لا، غادي نخلطو بين الكلور والكربون، وبالتالي on va ajouter L، ما زدناش H. علاش ما زدناش H؟ Donc هنايا عندنا un autre élément اللي غادي يتخلط لينا مع، donc c'est mieux L باش كتحتى من النطق ديالو، لان داك ال H, H muet، ما تنطقاتش. Ce qui fait c'est mieux de choisir L. Donc كنزيدو واحد la lettre minuscule باش نفرقو بين deux éléments qui commencent par la même lettre. Maintenant بالنسبه le modèle، l'hydrogène, la couleur ديالو blanche، donc اللون تاعو blanche. اذا قلنا بان الموديل كنميزوه باش؟ ب la couleur وال diamètre. هذا هو ال diamètre، ال diamètre هو القطر. اذا القطر نتاع هاد الذره د l'azote est plus grand que le diamètre ديال الكربون، والكربون كبر من الهيدروجين، والكلور اكبرهم هنايا. وكاين d'autres éléments chimiques، ماشي هادو اللي كاينين، كاين d'autres اللي le diamètre ديالهم اكبر. Donc j'ai dit qu'on va voir هادشي la prochaine année. دابا quelle est la couleur ديال الكربون؟ الكربون la couleur ديالو il est de couleur noire, donc عنده لون اسود, donc de couleur noire. انا je n'ai pas la couleur noire, donc هنايا غادي نديرو N. Donc هذا خصنا نلونوه بالاسود, ما عنديش اللون الاسود. Donc هنايا بالنسبه l'azote عنده la couleur bleue, donc on va, donc عنده la couleur كيتميز ب la couleur bleue. وحتى في السما كنشوفوه راه l'azote. علاش السما كتبان زرقاء؟ حيت l'azote فاش كيكثر l'azote كيبان زرق. ولكن واحد بحال دابا هنايا في la salle اللي كنعيشو فيها ما كيبانش زرق. علاش؟ لان ما كاينش la pression, ما كاينش الضغط ديالو, لان les molécules ديالو قلالين. On va voir les molécules dans quelques instants. عندنا الاحمر, الاكسجين لونه احمر, donc اللون اللي كيميز الاكسجين هو le rouge. الكلور اللون نتاعو خضر. La couleur نتاع الاكسجين verte, نتاع الكلور, pardon, ديال الكلور. Donc وهذا اسود كما قلنا, ما عنديش انا الاسود. Voilà, donc هادو هما les couleurs ديال هاد les atomes, وعندنا d'autres couleurs, d'autres atomes عندهم d'autres couleurs. Voilà tout ce qui concerne. دابا شنو هنايا تعرفنا؟ تعرفنا شنو هي l'atome: c'est une particule plus petite, infiniment petite, اللي كتكون لينا la matière. Donc عرفنا les symboles, comment symboliser, كيفاش نسميو واحد l'atome. ثم عرفنا comment modéliser les atomes avec des sphères et des couleurs. دابا on passe à deuxièmement les molécules. Définition. عاوتاني غادي نعرفو دابا la molécule. C'est quoi une molécule? La molécule حتى هي c'est une particule. Une molécule كذلك حتى هي particule. علاش particule؟ هي صغيرة. ولكن شنو الفرق بين l'atome et la particule؟ Donc la molécule est constituée de deux, على الاقل يكونوا فيها جوج ou bien plus de جوج d'atomes identiques. يقدر يكونوا فيها جوج او اكثر من جوج ديال les atomes. مثلا يكونوا فيها جوج الاكسجين, جوج الكلور, جوج ديال, ثلاثه ديال الاكسجين, ثلاثه ديال الكلور, et cetera. اذا identiques يعني بحال بحال, متشابهين, او لا différents, او لا اكثر من عنصر. يعني تقدر جزيئه يكون فيها مثلا الكلور والاكسجين والنيتروجين, ثلاثه ديال الانواع. وكيمكن نكون نلقاو فيها فقط غير الكلور, ونقدروا نلقاو فيها غير l'azote, ولكن بعدد اكبر من اثنان هو اللي غادي نشوفو dans quelques instants. Donc هذا هو التعريف ديال. اذا شنو هي الذره؟ شنو هي الجزيئه؟ جزيئه, la molécule, جزيئه اذا هي مجموعه من الذرات اما بحال بحال او لا مختلفين بعدد اكبر من جوج. Voilà la formule chimique et modèle moléculaire. شفنا قبيله كيفاش كنسميو, كيفاش كنسامبوليزيو الذره. دابا غنشوفو comment symboliser ولا la formule ديال chimique ديال la molécule, ديال الجزيئه. كذلك غادي نشوفو le modèle moléculaire. كما شفنا le modèle atomique, يعني le modèle ديال l'atome, غادي نشوفو le modèle ديال النموذج ديال الذره, ديال الجزيئه, كيفاش عاوتاني غنمثلوها, واش avec des sphères ولا avec des يعني des cylindres ولا je sais pas, on va voir dans quelques instants. إذا chaque molécule est représentée par une formule chimique. Cette formule permet de connaître les atomes et leur nombre. هنايا يعني كل جزيئة كنمثلوها بواحد la formule chimique. علاش؟ باش كتسمح لينا نعرفوا شنو هما les atomes اللي كتكون منهم وشحال العدد نتاعهم, حيت قلنا راه كتكون من des atomes. Exemple, la molécule de l'eau. الماء عنده هو عبارة عن جزيئة de formule chimique H2O. إذا هاد H2O هي جزيئة الماء, la molécule de l'eau كتكون من جوج ديال الهيدروجين وكتكون من وحدة ديال الأكسجين. هذه كل جزيئة ماء. لان الماء، شنو هو الماء؟ هو des H2O، هو عبارة عن جزيئات الماء. داك السطل ديال الماء ولا الكاس ديال الماء ما هو الا واحد العدد، واحد le nombre كبير ديال الجزيئات. مني كنجمعوهم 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 كيبان الماء زرق. ولكن واش انت تقدر مثلا تاخذ جزيئه الماء بوحدها، واحد la molécule؟ ما تقدرش. علاش؟ لان elle est infiniment petite. حنا ما شفناهاش حتى الرؤيه، فما لو كان نشدوها بيدينا او quelque chose comme ça. حتى باش نشوفوا la molécule d'eau هكا بعينينا، بعين مجرده، on peut pas. اذا هذا هو. اذا هنا راه كنهضروا في l'infiniment petit، كنهضروا في واحد الميكروسكوب، يعني خصنا ميكروسكوب باش نشوفوا الجزيئه ديال الماء مناش كتكون. Donc la molécule de l'eau contient شحال الهيدروجين؟ قلنا deux atomes ديال الهيدروجين et un atome ديال الاكسجين. اذا ذره، un atome d'oxygène وجوج ديال الهيدروجين. Le symbole، اذا هاد le symbole H2O، هاد le symbole هذا H2O indique que la molécule d'eau est constituée d'atomes d'hydrogène et son indice indique، هذا كيتسمى l'indice، هاد الجوج هادي كتسمى l'indice. يعني علاش دايرين هاديك الجوج تما؟ هاديك الجوج، هذاك le nombre deux ça signifie que nous avons deux molécules, deux atomes ديال الهيدروجين. Donc indique qu'il y a deux atomes. وهنا tant que ما درناش واحد، حنا كنعرفوا في الرياضيات on supprime واحد. وقتاش ما كان عندنا مثلا x هي واحد x، ولكن on la supprime. كاين المحذوفات في الرياضيات، كذلك في الفيزياء عندنا واحد le nombre 1 il est supprimé، ولكن حنا دائما في دماغنا كنعرفوا بان il s'agit ديال l'indice واحد. L'indice واحد on le supprime باش كنتفاداو الكتبه، ما نكثروش الكتبه. هذا هو الهدف من les suppressions. Donc هنا احنا فهمنا l'atome، la molécule de l'eau. Donc le symbole، donc هنايا le symbole، pardon، هنايا le symbole H، pardon، ماشي H2O، le symbole H، يعني هاد ال H هادي، excusez-moi. دابا le symbole O، هاد le symbole O indique que la molécule d'eau est aussi constituée d'atomes d'oxygène, mais l'absence d'indice، غياب l'indice، عدم وجود داك l'indice هذا، indique، يشير qu'il n'y a qu'un atome. يعني فاش ما تلقاش هنا un indice جوج، ثلاثة، أربعة، فاش كتكون 2، 3، 4، 5 on l'écrit. فاش ما كيكونش l'indice، c'est-à-dire numéro 1، c'est-à-dire عندنا واحد. On donne un autre exemple si vous voulez. Donc مثلا CH4، هذا هو le gaz de méthane. هذا le gaz شحال عندنا؟ هذه c'est une molécule. شحال في هذا الكربون؟ 1، حيت l'indice il est supprimé، c'est-à-dire كاين واحد le un supprimé، ce qui fait عندنا un carbone وعندنا 4 هيدروجين. اذا هادو هما المكونات ديال la molécule du méthane. هذا un autre exemple. Maintenant, on passe à la remarque. On ne met pas l'indice 1 en formule chimique. إذا l'indice 1 ما كنحطوش في la formule. وقتاش ما كان عندنا غنحطو واحد كنسوبريميو. هذا الشيء قلت لكم عنده علاقة بحال الرياضيات، comme en mathématiques. Voilà، دابا نشوفوا هاد le tableau récapitulatif pour bien comprendre les choses. دابا هنا في هاد le tableau غادي نفهموا الفرق بين un atome، une molécule و le modèle et cetera. Donc le tableau ci-dessous donne quelques formules chimiques et modèles de molécules. La première molécule، لاحظوا هنايا، قبيله في l'atome كنا كنشوفوا عنصر واحد، دابا كنشوفوا اكثر من واحد. هذه واش نقولوا un atome؟ لا، un atome كنعرف فيها واحد، بحال هذا واحد، ما نقدروش نلقاو اكثر من واحد في l'atome. ولكن في la molécule forcément خصنا اكثر من جوج، جوج على الاقل، على الاقل جوج، sinon ce n'est pas une molécule، c'est un atome. Donc la différence entre l'atome et la molécule: l'atome contient au minimum de deux atomes. La molécule contient au minimum، على الأقل، جوج ديال les atomes. دابا هنايا عندنا l'eau، déjà شفناه في la définition، به فهمنا l'atome. شحال فيه ديال les atomes d'hydrogène؟ Deux. ها هما. ولاحظوا هنايا l'atome ديال l'hydrogène, il est plus petite que l'atome ديال l'oxygène. نرجعوا لل tableau. L'oxygène, le diamètre نتاعو اكبر, plus grand que le diamètre de l'hydrogène. ما يمكنش نديرو l'hydrogène هكا مثلا جوج l'hydrogène و l'atome ديال l'oxygène، هادي oxygène وهادو هيدروجين. لا، c'est faux. علاش؟ لان حنا كنعرفوا l'atome ديال l'oxygène عندها le diamètre plus grand que le diamètre ديال l'hydrogène. Donc la formule chimique دابا شنو غادي تكون هنا؟ H2O, H2O. علاش؟ لان عندي جوج ديال H وعندي O وحده. Voilà. Donc دابا غادي ندوزو la deuxième molécule. La deuxième molécule فيها جوج، ما يمكنش يكونوا قل من جوج. Donc شنو فيها؟ فيها جوج ديال les hydrogènes, deux atomes d'hydrogène. Donc هذا c'est le dihydrogène, c'est-à-dire ثنائي الهيدروجين اللي غادي نرمزو ليه ب H. شحال غنحطو هنا؟ Deux. علاش؟ لان عندنا اكثر من جوج، donc l'indice خصو يطلع لجوج. On va voir la troisième molécule. La troisième molécule, dioxygène, c'est-à-dire هادو جوج ديال l'oxygène. إذا جوج les atomes ديال l'oxygène. إذا qu'est-ce qu'on va le symboliser par O2. O, c'est-à-dire la molécule اللي عندي هنا وغادي نزيد ليها جوج. La troisième molécule عندي جوج ديال azote, deux atomes d'azote, c'est-à-dire غادي نرمز لها باش N2, le diazote. Le diazote هو اللي شفناه الحصه اللي فاتت من المكونات ديال l'air، هو وهذا هو ثنائي الاكسجين وثنائي l'azote, le dioxygène et le diazote. Le dioxyde de carbone، ثنائي اكسيد الكربون. اذا هادو بجوج, ce sont deux oxygènes وهذا c'est un carbone. الكربون قلنا اللون ديالو اسود. اذا عندنا un atome de carbone وجوج ديال les atomes ديال l'oxygène. اذا دابا الا بغينا نسميو غادي نقولو CO2. علاش هذا ما درنا ليهش un indice؟ حيت عندنا غير واحد. La dernière molécule عندنا le méthane، هو اللي هضرنا عليه قبيله. Donc شحال عندنا ديال الكربون؟ كربون عندنا 1. شحال عندنا د les atomes د l'hydrogène؟ 4. اذا دابا الا بغينا نسميو غادي نقولو CH4. Voilà, donc احنا on a bien compris la différence, ou bien j'ai pas écrit. هنايا عندنا deux، شحال les atomes د l'hydrogène؟ جوج, deux atomes، وهنا un atome. عندنا هذه بها شرحنا la leçon. دابا on passe à la page suivante. عندنا des exercices في la fin. بقات لينا واحد المحور فقط وغادي ندوزو les exercices. Donc هنا, comme j'ai dit dans l'introduction, on va différencier entre un corps pur simple et un corps pur composé. C'est quoi un corps pur simple؟ Donc, واحد le corps pur, وقتاش كنقولوا واحد le corps pur, il est simple؟ Un corps يعني بسيط، واحد الجسم بسيط، لان دابا فاش كنجمعوا les molécules كيعطيونا un corps. مثلا الجسم دابا الماء يعتبر un corps حيت كيتكون من ou bien une matière, donc كيتكون من مجموعه ديال les molécules ديال l'eau, H2O، يعني واحد العدد مثلا نقولوا واحد 2 ديال المليون ديال les molécules ديال H2O كيعطيونا الماء. Donc كاس د الماء فيه واحد العدد من الملايين، لان هذه دقيقه، هذه صغيره، ما غاديش نحسبوها حنا ب 10 و20 و30، خصنا الملايين. Donc un corps pur simple est un corps pur dont les molécules sont composées d'atomes identiques. اذا فاش كيكونوا عندي les atomes identiques، نرجعوا le tableau هنا، واش les atomes identiques؟ لا، مختلفين. هذا ce n'est pas un corps simple. هذا كنقولوا c'est un composé. اذا هذا composé، هذا simple. علاش simple؟ Simple لان عندنا des atomes identiques، نفس les atomes. هنا عندنا les atomes identiques, donc هذا c'est un corps simple. هنا identique, simple. هنا n'est pas identique. هنا il y a une différence في les atomes. Donc شنو كنقولوا؟ Il est composé. هذا كذلك il est composé. علاش؟ لان عندنا des atomes différents، يعني هنا مختلفين في les atomes وهنايا les mêmes atomes، كل عنصر فيه les mêmes atomes. هذه هي la différence entre un corps pur simple. هنايا غنعطيو des exemples. مثلا عندنا O2, le dioxygène، عندنا H2, le dihydrogène، مثلا كاين عندنا le N2, le diazote، كاين عندنا le O3 فيه ثلاثة ديال الأكسجينات. هذا هو غاز الأوزون، كيتكون من ثلاثة ديال O، ولكن نفس ما عندناش d'autres atomes différents ديال الاكسجين. كاين عندنا مثلا le Cl2, le dichlore، غاز الكلور. Donc هادو هما les corps purs simples. دابا on va voir les corps purs composés. Donc un corps pur composé, c'est quoi? Un corps pur composé est un corps pur dont les molécules sont composées d'atomes différents. يعني عندنا des atomes différents، مختلفين، على الأقل جوج أنواع، على الأقل جوج أنواع. نعطيو des exemples. مثلا H2O. La molécule d'H2O est une molécule qui n'est pas simple. علاش؟ لان فيها deux types ديال les atomes. عندنا مثلا CO، هذا الغاز، c'est le gaz CO, l'oxyde de carbone, CO2, le dioxyde de carbone, le CH4, le méthane, le C4H10, le butane، غاز البوتان، هذاك اللي كاين في البوطاغاز. Donc هذاك الغاز يسمى له غاز البوتان. C'est la molécule نتاعو هي هذه، فيها 4 ديال ال C و10 ديال الهيدروجينات. Voilà tout ce qui concerne la leçon. دابا on passe aux exercices. Donc le premier exercice, cocher la case correspondante à la bonne réponse. إذا هنا غادي ناخذ oui ولا non. Donc هنايا راه oui وهنا non. هنايا عندنا retour chariot ب l'ordinateur، داكشي ما بانش مزيان. Donc هنا symbole de l'atome d'hydrogène est. واش الرمز نتاع ذرة الهيدروجين He؟ Non. L'hydrogène, le symbole نتاعو c'est H. هذا c'est le hélium. فاش عطيتكم la différence entre le hélium، لان مادام عندنا كيبداو ب H خدينا الهيليوم عطيناه He، اذا غادي يكون c'est faux. L'atome est constitué par des molécules. واش الذره كتكون من des molécules؟ Non, c'est l'inverse, donc العكس، donc c'est faux. C'est la molécule qui est constituée des atomes. Le modèle de l'atome se présente ou bien se représente par une sphère. نعم، donc le modèle de l'atome كنعبروا عليه باش ب des sphères، و le modèle ديال la molécule بزاف ديال les sphères suivant الحجم ولا le diamètre de chaque atome. Donc ça, c'est vrai. Le dioxygène est une molécule. Oui, le dioxygène, c'est O2. C'est O2. إذن فيه جوج، ما فيهش واحد ذرة. لو كان un atome غيكون غنسميوه un atome، ولكن فيه des atomes. شنو هي دابا la molécule؟ Des atomes. C'est quoi la molécule؟ La molécule, c'est des atomes. Ce n'est pas un atome. Tout simplement des atomes. بزاف ديال les atomes مركبين بعضياتهم، sont différents ولا sont identiques, ça dépend. هنا غادي ندخلو في le corps simple et le corps composé. Donc هنا le dioxygène est une molécule, oui. La formule d'une molécule d'eau est H2O, oui، ولكن هاد ال deux خصها تهبط، فهادي دابا normalement هي c'est une écriture فيها الاخر. Donc هنا حيت هذا خصو يكون indice، الا كتبنا H2O comme ça, ça marche pas. Il faut écrire H comme un indice. خصها تهبط هاد الجوج pour indiquer qu'il y a deux H. اما الا درناها الفوق بحال اللي كنقولوا عندنا جوج د O. Attention, donc هادي c'est mieux تهبط لتحت. انا غادي نهبطها لتحت ربما باش يجي الجواب صحيح. Donc غادي نصحوها ونديرو الجواب صحيح, c'est mieux. Un corps pur simple، واحد الجسم بسيط. Sa molécule est constituée des atomes différents. Non. Le corps composé اللي كيكونوا فيه les atomes différents. Donc هاد الجملة n'est pas juste. On passe à l'exercice 2. Complète le tableau suivant. غادي نملؤوا le tableau. Les atomes غادي نحطوهم هنا و les molécules راه حنا déjà قسمناهم في la séance en simple et composé. Donc corps simple, corps composé. غادي نجيو ل H2. Est-ce que c'est un atome? Non, on a deux atomes. إذن est-ce que c'est simple? Oui. Donc c'est un corps simple. حيت فيه جوج ديال les H. O. O عنده indice واحد, c'est-à-dire c'est un atome. C'est l'atome de l'oxygène. C4H10. Ça, c'est une molécule. C'est une molécule qui constitue le corps composé. علاش؟ لأن عندنا des atomes différents. Le C, c'est un atome. Cl, هنا il faut faire très attention. دابا اللي كاين اللي غادي يشوف غيشوف هنا عندنا C et L غيقول ah, nous avons deux atomes اذا donc c'est une molécule corps composé. Non, هذه هذا c'est un seul élément, هذا c'est un atome. علاش زدنا ليه l minuscule? Pourquoi? Pour différencier Cl de C. و forcément خصنا نكتبو C هكا. اللي كتب C هكا, c'est faux. هنا c'est une molécule. الا كان عندنا شي عنصر هكا هنا, c'est une molécule. لان majuscule majuscule يعني دابا الا بغيتي تعرف la molécule شنو تحسب؟ Le nombre de majuscules, tout simplement. لا يجب الانتباه لل minuscule. اذا هنا مثلا غادي نشوف شحال عندي ال majuscule واحد اذا c'est un atome ما غاديش ناخذ comme molécule. CO2, CO2 عندي ال majuscule majuscule, donc عندي deux atomes اذا CO2 différents, donc c'est un corps composé. K, majuscule وحده, c'est un atome. CO, جوج د les majuscules, c'est-à-dire عندنا le carbone et l'oxygène, donc c'est un corps composé. Na, عندنا une seule lettre majuscule, c'est-à-dire هذا عنصر واحد Na. ربما هاد les éléments كنعرفوه. قدر واحد الوقيته جبنا وقلنا Fe هذا est-ce que c'est un atome ou bien molécule? Atome. علاش؟ لان هادي minuscule, le nombre de majuscules, c'est 1. Na déjà درناها. H2O, donc déjà تكلمنا, c'est un corps composé. Cl2, c'est une molécule corps pur simple. CO déjà معاود. Donc HCl, on va voir هذه HCl شحال عندنا les atomes هنا؟ جوج. La première atome ما عندهاش l'indice, c'est-à-dire واحد وهذه ما عندهاش l'indice, c'est-à-dire واحد وهذا l minuscule كتعني بان هذه c'est un atome هذه ذره وبالتالي عندنا جوج les éléments différents, donc HCl est un corps composé pur. C'est un corps, ah oui, c'est un corps pur composé. O2, O2, c'est une molécule corps composé simple. علاش؟ لان Na هذا هذه c'est une molécule. علاش؟ لان فيها جوج les atomes, donc غادي نديرو Na 2 و simple. علاش simple؟ لان ما فيهاش جوج les éléments لان Na واحد. NH4 هذه c'est une molécule qui est composée. Voilà. Donc on passe à l'exercice numéro 3. Complétez les phrases suivantes. Diazote est composé par deux atomes de nitrogène ou d'azote, comme vous voulez. كيتكون من جوج ديال الذرات ديال الازوت. Ammoniac, هاد la molécule سميتها l'ammoniac, est composé par un atome d'azote كنديرو هنايا apostrophe واحد الذره ديال l'azote et trois atomes de l'hydrogène. يعني كتكون ثلاثه ديال هاد l'indice كي indiquer بان عندنا ثلاثه les hydrogènes وهنايا tant que ما كاينش l'indice كنعتبروه واحد اذا un seul atome ديال l'azote. Le butane C4H10 est composé par 4 l'indice غنجي نشوف l'indice 4 atomes de carbone et شحال les atomes de l'hydrogène et 10 atomes de l'hydrogène. de l'hydrogène. Voilà. Voilà tout ce qui concerne la séance. La prochaine fois, on va faire des exercices concernant, comme je vous ai déjà dit au début, des exercices, une série d'exercices pour se préparer au premier devoir de la première tranche, le premier semestre. Voilà, je vous remercie.